Аммага, өткен дәрісті тағын қабатлап кетейік. Башқұртстан райондарына мәғлүмет, Викидатала мәғлүмет өттеу бойынса ғамәли дәріс. Әлшей районын айлайбыз. Сөнке біз өткен дәрі Әлшейден башлағайнық. Викидатаға көсәбіз. Викиданныйға. Әлшер районының мұна иқтибар еттеген хуақ аяқта, оң яқта Әлшер районы тұрағында мақалдар несе көп мүттілде яғылған. Біздің Әлшер районы үшіленген, өткен дәрісті Әстерл Тамақ районын үшілеген, қазір тезгіне, ехәткіне Меке районын үшілеп қойық. Башта тағын бір дубль. Тезірі асып қойық, үлгісін бірге керек болып, Меке районын асабыз, әм құрай болып. Мұғылайында немеғі бар, немеғі еқ. Мұнда да солай қой. Яғылмаған, тұлы түгіл мәғлімет, біз әлбітті бүйтен болған мәғліметті білдат болтырмағыз. Сіз өз ағылы толтыралағыз, мен мұнда үлгісінгіні көрсетем. Бұнда вафат, бұл райында вафат болғандар үшін категория көп етейік. Категория Меке районында вафат болғандар. Сахалинит Сиктеш райындарды ядайық. Сиктеш. Әлбетті Сиктеш Әлшей районы. Әлшей районы Сахалинит. Так, подкутерей, мы не видим. Добавить утверждение. А их твердое значение нам добавить. Она на отменить и шлейк. Меня керай на меня стерлитамак района наймит. Стерлитамак района сиктеш. Кимдер таған сиктеш. Меня керай на нас отправил ходы. Меке районы, Сиктеш, Әлшей, Стерлитамак, Стерлибаш, Ырымбур өлкәһе, Бешбүләк районы, дәйбит. Так, Бешбүләк районы, Бешбүләк районы, Сахалин. Значение Стерлибаш района. Стерлибаш района. Сохранить. Арамбургер. Видите, Арамбургер. Какой район на сектор был ванда, я там бикен гайбларнер, видите. Ырымбур өлкәһе. Ырымбур өлкәһе. Болды. 20-нче бетте Стерлитамак районында язмаган ек. Менә монда үзгәнү датасын язып китәйек. 20-нче август дип. Күреп торган. Карточкаларга гына. Так, 20 август, 20 август, ладно, тоже 20 август, да, 30 баллов. Так, административ территориальный мы, Башкортостан, квалификатор башлана вакытты, у нас октябрь, 1990. Башкортостан, Байсырлык, то есть, Майсыр. Башлану вақыты. Мында Байсырдың башлану вақытын түгіл, а Байсыр составында Меке районы
Түзілу уақытын көрсетеді. 1936 жыл. Тамамлану уақыты. Вот ага. Сырлама қойылмаған не бит. Чөнки ұрысса тұрамынан мұнда басып шыға көсіріп көйек. Башқұтса бұқыну. Әсе Федерация Башқұтстан Республиканың. Бұндағы муниципал район. Бұндағы қарап қарайық. Неке районы. Тамам. Карточка, ну нам куда-то.